Bukas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Martes 29 de Hulyo 2025. Minarespeto na naman kami sa gabos na miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na sana po. Yaon na kita sa maray na sitwasyon. Igwananin resultang medyo maray-rahay lamang. Sumaghapon niya tong pagtrabaho, diskarte, sakripisyo, hanap buhay, asin iba pa. Sa paagi iyan kan padagos niya tong panarig sa satong mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Asin magpasalamat lamang kita. Programa na pong Bicol Target minasaludar. Duman sa nagdiretsong mag-antabay, namuyaman po na diretsong mag-antabay. Maski ba ko pareho kadakol kan mga nakaaging oras. Ang mga nagkamuraya po sa tuya iyan na pasalamatan. Sagkod man kitang alas 5 ang hapon, tabi mag-iriba-iba barang. Mag-istorya, okay, magdangog kan mga istorya sa palibot, mag-isikan reports. Katuwang ta dyan ang news team, Pading Jim, si Pading Jomar, naka-ready na si Pading Jomar. Pading Al, si Joshua, si Karen, si Angel. Mantang dyan sa Manibela, sa Master, okay, sa Manibela, yaon dyan si, si Henry Mata. Ang samuyang mata sa kalsada, si Henry Boy Mata. Sa Master Control ang nagsusupervisor dyan ngunyanan sa muya pong Chief Tech Ramir Tanay with KZ Tanay kan Camarines Sur Polytechnic Colleges Nabua with Jerome Nico Martinez. Sa newsroom yaon si Ma'am Shia Leron, asin si Jen Matthew Baliran and si Nicole Ann Gloriani. Pati naman po si Jimos Barrios. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diretso tulos kita kan mga istorya. May naka-standby ng tropa dyan sa luwas. Pag may report, nakalaog tulos. DZGB On The Spot Report. Aramon ta daw kay kumpadreng Jomar dyan sa 1st District. Pading Jomar, ano man tabing nangyayari marhay na hapon na? Salamat, Pading Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Pading Pio, narumduman mo so piglabantay ang tang isyo. May koneksyon sa posibilidad na baka mapariwara o dahil nang mabugtakan kan mga night market o sa parada. Taso pamilya ni dating kagawad Noxke nagdidiman baga ki alangkaw na presyo tas sa andaga nindaan pigar kang LGU tabako. Yes. Na bugtakan ka night market, parada kang mga pabakakay, malilipot na mga jeep and portion kay itong mga lutong ulam. Kan tabak. So bago nagkaiguan ng committee meeting, yes. So problema pa de. Wow. So, naglangkaw lang. So ano ini? So babayadan. Oho. Pero ipapagamit giraray sa lokal na gobyerno. Naramdaman mo pa de. So kagawad na iyong niya ng chairman kan Committee on Market. Dating drug poser. Nagtutulak kay droga sa bulong. Sa barangay niya. Kaya bisitaon niya duman sa mga doktor. Sample, tigpanao sa barangay niya. Sa itigtabang niya sa mga nangangaipo kay bulong. Iyan.
si Kagawad Roy Bon, Mhm. first timer na Kagawad, Chairman Mhm. ng Committee on Public Market kan Tobacco. Siya to nagpapod kan meeting kasabago. Yes. Mm-mm. Kaulayong tayo sa tabi pa din piyo, para mong takong ang napagkasunduan niya budaan, pamilya ke, dangan ina may pagpadagos ang pagkamit kan lokal na gobyerno, kan tabako sa propriedad kang naunambita ng mga pribadong persona. Maray na pong Kagawad Roy Bon, nasa ibong na linya si Pio Fernandez, live kita sa radyo, sa DCGB, sa Facebook ang DCGB News Online, asin sa YouTube. Mahiling kita sa tabako, sana sa tabako, sa bilog na kinaban. Magandang hapon po, Sir Pio and Sir Yomar. Mhm. Sa gabos po na palainahan nyo kan DCGB. Magandang hapon po. Opo, maray na hapon tabi Kagawad Roy. Salamat sa oras si Pio tabi ina ano. Ano po so nag-transpire sa Huroron, manungod yan sa renta kan lote nasa diri kan dati man nakagawad na si Knox King. Madangog tabi kami. Go ahead po. Okay po. Actually po ang nangyari po nga final meeting ni Subago, supposed to be parang negotiations na naguta from kasi nagde-demand si Mr. Ke ki halangkaw na rate. Ngunyan, nagkatigo kami parang final negotiations in behalf of our mayor kasi ayun nga napisabi na ako sa alter ego ni mayor luman sa konseyo na nag-final kami sa rate na 250 net from the rate na 400 plus na pigahagan ni Mr. Ke. So we agreed on the amount of 250 net na rental na sa laog 5 years, di malangkaw sa laog 2 years, but then 10% on the third year. Yun po ang nangyari. So the problem was solved. And yun, mag-ibon lang kami reso para pirma ni Mayor Ray Bergaisu Sukuntata. Iyon, oho. So kung tama po ang pagrurumdum ko, nagdadangog kaming marahay Kagawad Roy, 250 pesos per square meter ang magiging renta over. Bago po. Bali, 250,000 pesos Iyon. the entire area. Yan, the entire area, oho. From ano po yan? From the current price dati na 156,000 per month. Yun. So, nagkaigwa little increase. They kami nagkipag-uyon kay Mr. Ke. Dumas sa gusto niya nga 400 plus, 400,000 plus per month. So ang napag-agreean is the 250,000 net of tax Yun. monthly. Oho, limpyado na iyan. Ano? Limpiado na po. Limpyado. Okay. I was thinking kaya medyo di ko na intindihan baka niya ako 250 pesos per square meter. Kundi sa kabilugan para na area, 250,000 per month. Ano po? Yes po. Neto na iyan. Ngunyan, pirang taon tabi no arin mapoon ang araw ka na rate na ning renta and pirang taon iyan tabi mag-existir over. Mag-start na po yan ngunyan na August 1 until 5 years. Nang ano siya, dahil siya ma-increase for 2 years. Then on the third year, 10% per year. Sa laog ning 5 taon, mapuon ang ngunyan, sa laog ning 5 taon, ang primerong tulong taon ka anday ma-increase. Ano po? Taon po, ang primerong 2 taon. Ang primerong 2 taon, day ma-increase. On the Yes. third, fourth, and fifth year, ma-increase na ning 10%. Yes po. Oho, ang baseline kan computation yung renta ngunyan. Yes. Ayun. Okay, kumusta po sa indong pag-aadal, kaya kan lokal na gobyernong masusteniran iyan? Over? Actually, nagkaigwa kaming computation kaysa Ebansu Treasury in charge. Magkakaigwan subsidy ang gobyerno, I think about 100,000 plus from the LGU. So I think kaya pa naman hanggang duman. Mhm. Pero I think makag kaming bagong rate duman sa market, yung mga cash ticket, I think ma-increase din kami some amount para magka-cope up duman sa rental. Iyo nga ni po Which I tabi. think amenable naman sa mga I think amenable naman sa mga market, sa mga nagrerenta duman kasi isa mawarang kitang kuan pwesto. Sumasuffer kamo so I think beforehand naman nagkaigwa kong consultation sa ENDA na amenable naman sila sa a little increase. Iyo po nga ni. So,
nagkakawat na sa satuyang isip tabi kagawad Roy na what follows next will be itong proposal na mag-increase man duman sa plasada kan mga nag-uukupar dyan, over. Yes. Actually, babaon lang ba kaya? So, cash ticket kayo ito. Igwang 28 pesos per pesto. I think mga 50 pesos na. Di Dahil may problema eh. oho, ayun. Igo ka mo nin prior consultation duman sa mga stallholders before na committee hearing, over. Yes, nagkagawa consultation meeting last week. Actually, sector ito. Gabos na section ito duman. So, vegetables, so fish and meat, then so iba pang so grains, nagkagawa consultation naman last week. So, naipaliwanag ko naman sa inda kung nata kay Puhan mag-increase pagda nagtugot si Mr. K na ibaba so rate na igagad me. So I think kumbaga may pre-agreement na rin kami naman sa mga yaon naman na tenant. So at least iyon na iyan so balon mo man na ipinesentar duman sa komite na igwaning assurance man sa mga stallholders na they are amenable so kunyan man so kumbaga nanunungod sa naman na increase tabi sa renta. Yes. Okay. O di ang masunod ka ang tabi na po kung muna pagkauroy na dyan sa komite, what follows next tabi kagawad Roy? So I think we will make a resolution sa authorizing Mayor Raver guys to sign the MOA between the Mr. K and the mayor. And then the next time we will file akong resolution or ordinansa para naman sa little increase na amount para doon sa renta sa cash tickets. Iyo tabi. Now kagawad Roy, before ini na increase dyan sa kunyan sa lote na pagsadiri na dating kagawad Nox K, nagpa-increase naman ito bagang pwesto dyan kan mga pampasahirong bihikulo sa may post office. Nag-agi man yan tabi isa sa imong komite? No, actually sa transport po. Sa transport po ito. Ayun sa transport. Pero there was an agreement na before pa. Iyo. Na, so increase from 50 to 60,000 was agreed na pa na eh. Iyo po. So kanya-kanyang agi kung sa market sa imo man sa transport duman man sa transport. Actually we didn't make ba yun kasi economic enterprise but then the kuan mismo yung mga rental sa under the transport na. Iyo tabi. Igwa pa ning iba dyan na pribadong lote na pinag-ookupar ngunyan kan lokal na gobyerno na pigpapaarkilaman halimbawa tatibaan mag-demand man sila ng mga increase naman sa rentals tabi kagawad Roy? Igwa pa po pero it was agreed na it was signed na yung tricota yung sa mga tricycle. It was agreed naman yung amount. So, other than that, wala na. Tuloy-tuloy yan. O yun. So, dahil natatibaan niya kung igwa pa ng mga pribadong na lote, mag-ararog, tabi. Ano po basis? Balikan tayo ng kagawad Noxio. Ano basis kan pag-increase kan sa indang renta? Yun nga ito eh. Kaya dahil duman sa na pick up point, nag-increase alos from 50 to 60,000, it's naging basis ni Mr. Joel K. Na nag-disagree kami kasi nga alang kawon sa rate eh. Ang kaluluwasan kasi kumpara duman sa pick-up point na ito kasi about 500 square meters na ito sa 60,000 so naluwas na 120 pesos per square meter. Kumpara din sa Kike na 6,000 plus square meter pero naluwas na mga the old rate was only about 22.50 and now the rate was about 40 peso or 41 peso per square meter. So medyo harayon talaga ang basiha. Harayon talaga kung ikumpara. But then, yun na nga Mr. K agreed on the amount na 250,000 net. Wala na dahil na kami nagkwenta duman sa buwis. Per square meter kasi talagang daya abot eh. Kaya pigi isip ko kasubago kung sa kada metro kwadrado daya abuton matindi. Sige po. Sa medyo maraiso pag-isip ko niya ng Mr. K. Napag-agree siya naman sa Sabi niya, pag-apilon mo sana ako. Nag-apig-apig siya.
Napagro siya. So, so far so good. Maray Everybody so, happy, kuwan. win-win. Oh. Maray so timplakan kape mo kay Nox. Kape. Kaya Win-win situation baga. Oo. So, everybody happy. Happy sa mga paratinda. Mhm. Happy din po si Mr. Ke. Gabos. Oo. Kaya nayapot ko kung kada metro kwadrado niya ako mahalon kung 250 pesos per square meter. Kaya ito parang sumada na sa kabilugan tabi. Okay po. Oho. O di ang rason pala is nag-increase so transport. Increase man kami nasa market. Ayun. Okay, di sige di anong pinagtutulak mo na naman ngunya na bulong? Hindi, talagang nalingawan. But si Sir Jomar, din nalingawan ito. Mag-agi-agi ito, pero maray na agi-agi ito. Magta ng iwanagan. Parang sa tabo. Oho, sige. O di sige Salamat, tabi tabi. kagawad Roy, salamat nin Mare. Ano ang mga nahihiling mo pang concerns diyan sa Committee on Market and any plans ta ano so administrador niya to diyan? Si Say na nagakaputabe. Si Mr. Dutolio, Ah. si Ding Dutolio, siya ang Bali Market Administrator. Oho, Si Rex ang Market Supervisor. iyo tabi. Actually, continuous ang paghuron may kasi gusto ko nga maging may balik sa sigla kang market. In fact, I think most likely next week, ma-implement na kami kan so ordinansa 3-kilometer radius na daing partinda nasira karne within 3-kilometer radius. I think we will implement that para balik ang sigla duman sa market. Kasi pag ikot-ikot ko, nahirap ako paghapon dahil ng mga parabakal na karne Mhm. duman sa taas. So, we will implement the ordinance, the long overdue ordinance that was passed 2021. 2021 pa ito Ang ordinance long overdue na ito, I think it's time na implement na ito. Iyo. Dakol na masasagasaan, Iyo. pero mas magayon na, mas masigla ang market. Sin mas dakol ang mas kaigwang income duman. Iyo. Ta kung duman talaga sinabiyo sa saudan, so mga parabakal maduman sa saudan. Yes. Day man Pagka- mababawasan so benta ni data. Yaon sida duman sa saudan dadayuhon. Actually, Oo. encourage mo sa mga maapekturan kasi igwa pang available na slot sa market, lalo sa meat, may siyam na stall na available. So I think it's time na para maglipat na sinda duman. Mhm. Iyo. Then ang sabi ko, ang pakiurong ko sana sa inda, sa bilog na market, na i-maintain ang kalinigan ta medyo, aram mo na, Iyo. dapat talaga malinig perme. Then ang pakiurong ko din, being the committee chairman sa enterprise, local enterprise, sabi ko sana gabos na ticket na pigtatao sa Indo, kuahon nindo. Dahil magtao bayad na dahil cash ticket. Oh. Kasi income yan kang gobyerno Kung kaipuan lumaw sa kaban kang gobyerno. Iyo tabi. Talking about yan na Plaza da ticket, igwa kang ideya kung igwanin mga stalls dyan na may mga morosos o igwa ka ng ideya kung gura ano ang muntar ka yan tabi. Actually, based on ikot-ikot ko, dahil man silang mga moroso, Oh. ako lang mga violations lang on the side ng like the kuryente and the water. Meron silang mga violations. But then, solve na kang market administrator Tambago, ayos na ninda. Opo. So, on the cash ticket alone, yun, nagkaroon silang mga mga agi-agi na dahil man sila kaigwang cash ticket pero sige din ang bayad. Oh. Yan, kaya sabi ko, pakiurong ko, dahil magbayad na dahil cash ticket. So ano gusto sabihin mo? Someone is collecting apisar Yes. kan sa na dapat maglaog sa kaban kan gobyerno. Someone is collecting ta nagbabayad sila sa daing ticket na pinag-issue. Iyon po sa naging practice. Actually, I can say it na it's a practice na ninda Oh. before pa. But then now, sabi ko, i-correcta yan kasi di pwedeng araw ka yan. Oh, tama. Kalugyan, yan, nag-renta kita, gabos, nagbabayad kita ng ilaw, tubig. Oh. Basta man pala nito Aba. Anyway, yun na po yan sa naging action ko. Oh, iyo. Igwaning sindikato, in a sense sindikato na nagkokolekta? I can't say na it was a syndicate, but then I think parang naging practice. Oh. Sus Mariosep naman. Masok po magtaram. Pero yun sa naging Oh, nakatudan. para ikot ko. Okay. O di sige tabi Kagawad Roy, salamat nin maray not unless nego ka pang gustong idagdag madangog kami. Go ahead.
Okay. Ang sa kuya lang po, yun nga ang sabi ko sa market, maintain lang sa kalinigan. Then later on, may mga projects na coming na mais kang traffic, ang tabako. We will be having our parking area na medyo magiging magayon and magiging magiging market pang tabako kasi siyempre congested bag ang tabako din parking. So, soon maging realidad tabang gasto yung mga nasa taas. Iya bigla kami ni Mayor. Iyo So, tabi. will start soon. Opo. Salamat tabi, Sir Pio. Salamat. Kay Salamat, Kagawad Roy. Sige po. Okay, thank you very much, Kagawad Roy Bon. Sa mga nagkadang, baka seryoso nindo sa sasabi ming dating drug pusher. Hindi kaya tabi, Panipiyo, paliwanag to sa mga paradango. Bago hindi nagkandidato, dating medtech, medrep, medical representative, siya nagsusupply kibulong sa mga doktor. Kaya pakurukalwag nga pud me drug pusher. Yeah. Pero ano yan, dek na sir na gano'n yan. Active ako na active na medical representative. So, yan, Paripiyo. Yeah. Pagkakulay nga to sa Chairman Committee on Market and Economic Enterprise. Yes. Kagawad Roy Bon. Halidigdi sa Sanggunian Panglungsod kan Tabako, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar with Kagawad Roy Bon, City Councilor kan Tabako. What's happening? Are we on air na? Okay na, nagpula na. Sige, we are back on air. Sarong report kita and kumpadreng Jimmy ta si Pading Al medyo alanganin makakalaog siya sa 4:30 no. Ilalaog ta si Pading Al and then ikan masunod Chief Jimmy papasok natin si Pading Al ta medyo alanganin. Si Pading Al mo nang ilaog ta ha. DZGB on the spot report. Kumpadreng Al, marahay na hapon man tabi. Yes, maray na hapon tabi pade. Manipis ang naging laman kan sesyon regular ko niya na hapon sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi dahil sa halawig na bakasyon kan mga taga-gobyerno o taga City Councilor JP Lee. Talagang yun iso naging problema ninda kaya demasyado nagkaikuanin naman ang sesyon niya na hapon. And after kan ginibong proseso sa pagmanifestar kan secretariat asin pagbabasa kan mga nakapalaman sa agenda kadaklan mga referrals man sana. Yes. An naging laman asin tulos ba sini sa paagi kan uroron man kan iba maisnaksinda pagkatapos kan halipot ba sa ng sesyon. Yan. Ada nga ning laman so mga committee reports sa barakasyon nga ni kan sarong simana. O nya nagkauro yun na mag-resnack na muna duman sa conference room sinda. Sinda. May nagpadaraki snakan. Ang pangaran City Councilor Arnold Yub Unrubia. Kan kunyan tabako. Tabaco City. Nakaabot diyan. Nangalas nga ni kami taya ko arayoon. Ito pala na notoranta na madali na sa PCL eleksyon. Yes. Ining Biyernes. Sa Biyernes, Agostuan. So, naman ang pagdududa na may plano ito. Na taga-Tabaco
na pwedeng makandidato sa Biyernes. Oh. Na-imagine mo, so padarang isnakan, Oh. ali pa sa tabako. Puwerte gayod. Oh, ali pa sa tabako, pinaradig di sa Ligaspe. Kaya nag-resnack sinda. Tapos sa irisnakan, closed door. Close door, sinda. Ang emphasis mo, sinda. Sinda. O, talagang parluwas na, oh. Tapos na gayon. Nagpadala si Councilor Onrubia. Onrubia. Yeah. Kaya, muda, man si City Councilor Lau Beltran. Uy, ita sinasabi ko sa iyo. Dahil digdingon yan, i-check ko double check ko sa sekretariat, Oh. sabi, sick leave. Sick leave. Pero, putok na ni istorya digdi na makandidatong PCL President. Yes, yan ang sinasabi ko kasubago baga naramdaman mo pa di sa programa tang Tingog kan Banwaan. Ang kalaban niya si Pati na Alsuwa. Pati Alsuwa. Yan. Ligaw. Ngunyan, gari ang busy man ni Pati ata si Yob na Onrubia. Ano daw? Dahil ko sure kung anong posisyon. Basta nagduda so mga observers yung dita. Hali sa tabako sa isnakan. Inda nga. Nagka-count-count pa siya. Garipit siya kayo dito kung ano ito. Man kita, hindi ko naman na yung pagbukas eh. Kangalas baga, halik tabako pa sa isnakan. Tayo. Kaya, anyway, yan. So, tapos sabi, sabay naman da so despedida kay Manay Milabal, kay City Councilor. Ang dangog ko, Agosto, uto na siya si Mama Mila, harani na duman sa boarding house kan opisina. Malipat na Mabalyo duman sa Kapitolyo. Masuryaw na siya. Hilingon baga duman sa sadit kong kwartoan, third floor ka mo da second floor, first floor. Iyo, manang ganda, no? Masuryaw na siya si Mama. Oy! Mapuna! Tama, manang Masakat naman ako board member duman. na siya. Yes. Board member na next week. Yes. Kaya sabay naman sa despedida ko niya. Kaya nag-snack, sinda. Di noonan mo. Sinda. Alangya ka pa. Kaya, anyway, nag-snack man kami uning barkada ko. Uning na kami sa kay Twin Goto. The Twins Goto. Ay di, nakalibre mo niyan. Tan-enkarag. Sabi ba gani si Alcalde ko niyan, Luis? Ako ngayong enkargado sa snack, i-distribute ko nga ini sa mga kagawad. Ayun na kayo dito. Ayun na ito. Dahil ko naman kaya sinirip. Dapat close door baga. Masupog man magsirip ka pa dyan. Narumduman mo kay to si Vice Mayor na Koeng, si Luis. In-interview ko ba, sisa niya kan committee kan snack. Ako ngaya, papapi, kung di-distribute ko, mga ganaan ngaya ko. Ayun na kayo dito. Ayun na sa bago. Pero nailing ko talaga. Tana, sinirip ko man naman sa tinawa naman kay City Councilor Jipel niya. Piling ko daw kung ano ang ngaran saan. O pwede. Sige na kaya. City Councilor Arnold Yob Onrubia. Ako taga-tabako ini yan. Yun na yan, tabi pa din. Sige. Anyway, abangan ta kung ano ang mga development kayan sa maabot na Biyernes. Yes. Mario, sa kunin ang Paloso. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Pading Jimmy, Chief Jimano. Paki-standby na muna. Nakalapos nga na kita duman sa kunyan, sa tuyang pag-time check, ha? Oras Pilipinas, alas 4:35 ang hapon. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Yan, okay na. May report kita diyan sa luwas. Ano si Chief Jimmy nakakonektar ba sa VHF ba sa telephony? I-reestablish natin pinaglaog muna niya to so kunyan acknowledgement kan oras ta may mga sponsors kita duman. Kung sa VHF paki-check kung okay linya buda sa telepono. Pading Jim, Chief Jim kung ready na anytime signal ka lang diyan sa kunyan sa tech kay Chief Tech Ramir and Casey. Yan. Nasa VHF si Pading Jimmy, si Chief Jimmy, dagdagan ta daw ni istorya dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Engaging. Chief Jimmy, good afternoon pare. Yes, so salamat Abi Pade, maray na hapon. Maray na hapon sa mga parantabay, 186 ang total na bilang kan mga konsyales sa mga munisipios tulong syudad district di Salbay. Sa aga, sundo Huwebes, pugong-pugong na ando ang magkalaban na kampo, Beltran versus Alsua. Yan ang sinasabi natin, Chief Jimmy, na lawusan sudua, ano? Itong pinagasabing nagpadala kay Isnaka, nabanggit ito baga kan entrevista mo kay Kagawad Pati Gonzales Alsua. Yes. Nagariwitan Vice President niya. Yes, precisamente kaya nagakawat sa kuyang isip kompadre es posible sindaman agad magtandem. Ano tanaon ang bitan niya baga certain onrubia. Yan ang sinasabi. So kanya-kanya na ining kabig na konsyal. Iyo. Para sa saindang ikakagana tabi pa rin. 180 mahigit. 186 ang target na makuha
ninsarong kandidato, lampas 93. Aha. Ang kabangasan 186, 93. 93. O, di 93, patas lang yan. Yes. Dapat, para maging safe ka, sangga to, sundo 110. Iyan. Lumampas pa. Lumampas pa diyan mag 100 o 101, 101, 103, 104, 105. O, makumbinser mo. Makumbinser mo. Pero kung ang kuan mo is 94, 95 Wala na. kasiguruhan pa yan. Matinding laban yan. Kaya tama so sabi mo na sa aga, tibaad kurukantina na. Oh. Kaya sa agaman, under observation tan mga konsyal. Correct. Remember, and initabi pati kumpadreng Jimmy Chief, this is a proxy political contest kan duwang matinding grupo. Kwan na ini. Oho. Barometro na ini sa 2028. Barometro ini because ining grupo baga ni kunya ni City Councilor Pati is identified with the political aggravation ngunyan kan alkalde kan ligaw buda ni Gobernador Noel Rosal. Notado yan. Oho, may nakuha nga kitang informasyon talaga na Governor Noel Rosal is egging and lobbying for support para dyan kay kunyan, kay Pati na Alsuwa. Iyo man so binuhian man kan grupo, iso nakaabot na report sa Satuya. Basta nakakanto sa Satuya, na iging-iging sabi pa de, na sabi ko niya, piran halimbawa niya ko iluluwas na pambahog. Yan. Oho. Niya ko, Diyos ko na yan, 5 mil ngayon. Sa diyuton ngayon. Manipiso na yan, Chief Jimmy. Oh. May magapunya sa pira. Oh. May 20 mil ngayon pataas. Ay, may nag-ing-ing sako, Chief Jimmy, kan nakaging Domingo. Somewhere else dyan sa sarong kanto sa Ligaw. Nagpasiring kita dyan. Baad nga abot to ning 100 mil? Diyos ko. Oh. Because this is a proxy political war nga ni. O so sa ibong naman is labeled as duman man sa grupo ni Kong and ni Governor Joey, so grupo maninda. O kaya the aggravation is from 3rd and 1st district combined. Ano dayuton da itong mga estimate ko? At sa dayuton ng Chief Jimmy, takan yun nga ni kan Domingo, may nagsit-sit sa kuya dyan. Psst! Yaong kapalan nga, pari daw nga digdi. Psst! Iyo yan. Nagsit-sit pati sa midbidon mo. Kapay ka. Sinabit mo na naman ako. Digdi nga kita sa sarong restaurant na ini. Duman so istorya me. Nganing day ka dinara duman sa Highlands. Ay, makabot ka duman tabi pa di sa Highlands. Oho. Makarumdum ka pa di na may kasabay ka dapat. Antaramon ka so kahuron ko, kita ngayon na Jimmy. Yan. Iyo so taramon. Dumi naman ako. Tapos sabi kan ko niyan, pigisipan mi pangaya. Ining si Pati kung bubuhian. Kung yun na yan, iguan ng gosinal. But the preparation is ang mga antisipasyon. Baka ngaya 100 mil. Naku, kuning kaso. Halimbawa na sa targeton mo na sa halimbawa sang 2 mil, targeton mo ang 110. Oo. Papa na, milyon? Milyonis man yan. Sa kandidato ka sa rong munisipyo? Correct. That was, kunyan, ang estimate ba kanina ng mga politikus na iguning arog ka ng mga maneuverings, perming may paabong. Siyempre. Kaya arog ang kaan. Depende pati, as time goes by, depende sa analysis and sa body language kan mga nagkakandida, kan mga pigmamasidan ninda kumpadre Chief Jimmy nakagawad na ito ngaya tibaad ngaya kumuplo sa Satuya. Medyo dodrodagdagan. Ini naman nga sa ibong ito tibaad mako ata nga ito sa ibong. Depende man duman sa buhi man kan ibong inkaso. Kaya yan, kaya ang mga paabong kan perming may pasobra. May dangog ako na talagang dahil na bibiko. Dahil na kumpinser. Dahil ka na nga magbuto. Style yan political maneuver. Magpurbiyahe ka na nga yan. Pwede. Nothing is wrong about it. Bako? Dahil na dahil nakaabot. Yan. Importante. Just to neutralize the numbers.
Iyan ang mga pinagkukonsidera pa ding Jimmy. Tapa oro iring ingan yan uto nga ya pwede ta nga ito. Pwede ta nga ito makan and buhi nga duman arog sa nakaini. Kunyan, Oh. pamata-mata yan. Pamata-mata. Oo. Basta yan Chief Jimmy. So initial na ipinag-inging sako baka nga yan mag-sinmil depende sa dalagan. Oh. Pero yun daw yan paparawion. Iyan tabi pa de, at nakuhanan na mga napaparong niya to. Yan. 186 bilog yan. Kung iyan magbare, ayan, 93 ang kuhan, banga-banga. Ayo, dahil talang aram kung an magralaban man sa napaano. So mga nakaluwas man na PCL sa kunyan, kada munisipyo o syudad. Day tasabot kung iyan sumaburoto or subaka so gabos na konsihalis maburoto. Gabos gayud pa din. Yan, day ta isita kung halimbawa ma-eleksyon depende sa day ko lang masabot kung gabos man agad or mga makunyan sana so nakaluwas. Kung gabos iyo na ina mangyari. Itong source ko reliable. Oho, iyo. Hindi lang na 186. 186. O ang safe na bilang ngayon ang gana na 110 pataas. Yan, oho. Yan tabi pa rin. Abangan na lang niya to sa aga sa mga masunod sa itong biyernes. Yes. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Tamay kan Domingo managad Chief Tech Ramir, nagdumang kita sa third at nagda-dive nga ni kita kan istorya ngayon. Nya ko kumusta si Pati? Yan, si Kagawad City Councilor. Ngaya medyo pig-istudyaran mi pa bago mi buhian. Nagpigo konsideran mi na ngaya. Imagine ngaya may paabong pwede ngayang 100,000 kun yan kun basta ito yun nya ko matindi. Dependean nya ko depende sabi kan kahuron ta na very reliable and yaon sa hararom na istorya politika kang kunyan kan Albay. Remember, ang politics tabi Chief Tech Ramir sa Albay all start sa 3rd district. Ang hero kan politika sa Albay tabi ang determining factor perming minapoon iyan ang init kang politika sa 3rd distrito kan Albay. Yan. So, if you will take a closer look, nagko-combine ang 1st district and ang 3rd district. Ano? Kung baga man nagadining si Yubna Onrubia, magkatandem buda sikon yan si City Councilor Pati Alsua. Yan. Ang yan sa grupo naman ni nagluwas ito nga ning si Lau Beltran, City Councilor Lau Beltran and board member ngunyan. Iday ko lang aram kung sisay ang bise ni kunyan ni board member Lau Beltran. Yan. So that's it yung na mga 100,000 na yan. Paso gagastusun baga tabi. Si Pasya pa din, Vice President. Yan, si yan. Tas si Pasya, kumpadre Chief Jimmy. Attorney Cristel, Pasya. Nagkunyan ito, kampulagi, nagpasibog. Inita si Lau bako pade, kumpadre. Yan. Iyan so initial ka ito. Initial na nagbutwa is Attorney Pasya, Municipal Councilor Kampulangi. So nagkaigoning kunyan, repositioning si Lau na Beltran ng unyan. Yan, si Pasya ang bise. So, kombinasyon kang 2nd district as in kang 3rd district. Yan, ini man na grupo. Sa ibong na grupo, itong pinagkukonektar mabaga sa political machinery nara Gov Joey, nara Kong Joey, ano tabi. So, hilingon tan, it's very interesting enough. Tibaad magkuro niya na, magkuro karantina yan this coming hours. Tapira na sa nangal daw, pet sa ono, sa biyernes. Ining 30-31 will be a crucial maneuvering, kumbaga karanapan dyan sa mga konsehales po sa bilog na probinsya ning Albay. Evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. An sulamenteng Eba kan mga adan kan Megaforce. Angel Bustasa. Angel, good afternoon. Go ahead. Hello. Hello. Go ahead.
Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon po sa tuyang mga paraantabay sa mga dugon sa pang-bareta. Mas tatawanin po ni Konsihala Butch Lucila ang eksisidong ordinansa sa syudad. May kinaraman sa pag-deal sa mga dangling wires o pansit-pansit na kable na ang ordinansa ipinasarakan taon 2017. Inian pahayag ni Lucila matapos na ibusol niya sa konseho ang pag-amyendar kan Section 4 as in Section 10 kan ordinansa. Sigun kay Konsehala Lucila bilang pamayo kan Committee on Public Utilities and Energies kay puha na mas pakusugon ang implementasyon kay ini tanganing mas maging disiplinado ang mga tagsawiranin war sa palibot sa nagiging peligro naman ini Sir Pio sa publiko. Sinabi ni Lucila na kay puha na maimplementar ini matanos dahil sa wala ini nipon kay puhan man da Sir Pio na ideklarar na nuisance o sawong-sawong ini sa palibot. Kaipuhan man na lang kawa ng mga penalidad diki para sa mga kumpanya na kapag bayular diki, kaibahan na ang suspensyon kan sa indang mga business permits. Sigon kay Konsehala Lucila, nagkaigwa naman siya ng pakikipagkuron sa Albay Electric Cooperative dahil sa Aleco ang igwa ng contract of lease sa mga kumpanyang ini asinura man ng direktang kontrata sa lokal na gobyerno asin duman na pag-araman sa pag-ururo ninda na apera pala sa LTO sa mga telco wires diyan sa itaas igwa pa nin mga linya kan telepono. Dengugunta sa LTO ang kabtang kanpayaga ni Konsehala Lucila. Pag nakukunde mo na route ang linya, dahil sinda magkabit ki panibagong linya, hanapon nila sa luma na ora ng usenda, haliun nila para bago kita flooded. Nailing mo po ang mga streets ta, very dangerous. Nailing mo po ka nakaaging sugon sa paros, nagkaturon ba sa kahoy, paano matumbaso telephone pole? Permission po yan sa Davos. Sana you make money out of the city, you make money out of the constituents. Sana tabi pangalagaan niyo man po kami. Sinda, how can they do that? Paghali kini mga dangling wires na yun paghali ikang mga ano na yan, so mga na nga dangling wires, so mga naka-protol na sa ano na, pigtatamaan na ka mga auto. Paano, nagigibusod ng kwarta sa syudad, dapat pangalagaan manindaan, piga kung sinda nagatrabaho. Naunambitan man Sir Pio ni Konsehala Lucila na nagkaigwa naman sa ganun pag-uroro ni Mayor Session Ismail para sa planong ang mga telco wires na ibugtak na sa na underground alagad sa pagsasabi niya na halawig pa ngaya ining proseso manungod sa nasabing plano. Mantang itong ipigbubusol niyang amendments sa ordinansa ang tigiinguwa niyang maipasara asin maaprobaran kan konseho bago matapos ang taon tanganing ma-regulate naman nin matano para sa kaligtasan mana kana publiko. Di magayon yan. Igwa na ning existing na anti-dangling wires sa city, dai pa? Igwa na po, Sir Pio, ining ordinance number 17-0, ordinance number 14-0010-2017. So anong mangyayari dyan sa existing? Iaamyandara na sana plus ilalaw itong increased penalties pati itong suspension kang kunyan, kang business permit in kaso arog na naman kanan mangyari, over? Opo, Sir Pio. Ang nakalagdigdi, ang particular na aamyandaran, ining Section 4, ining primary responsibilities na kung sa nakabugtak digdi na dapat ang City Engineering Office bilang implementing office ng LGU and quarterly na mag-inspeksyon sa gabos ng mga utility poles as in distribution lines digdi sa palibot ka na syudad. Ang mga non-compliance, Sir Pio, dito lang aning to penalidad, lalangkawan, basado naman iyan duman sa irerebisar o amyandaran na Section 10 o ining penal sanction. Okay. Now, ini bagang mga telcos, gari may isa diri naman yan na mga poste. Pambihira naman kitang makahiling bagang nakakonektar sa poste kan Aleco. Kadaklan na nagyaya dyan so mga telcos na Opo, Sir Pio. Pero ang initial na paghipaghuro ni Konsehala Lucila duman sa telco, sa Aleco, igwa pa man yung nagkakaper ang mga poste na nakakabitan si telco at the same time, itong sa matelco pa da po, Sir Pio, sa mga telepono. Yan, ang sarong ehemplo nga ni Ikan, inibagang sa may Unitap. Opo, iyan na sasaro sa mga tiga-taram ni Konsehala Lucila Casubago. Yan ang maray na binugta ka na sa nabaga kuning kumaga brace na simiento. Tanganing day matumba. Ang nakakonektar naman, bako man kuryente, kundi mga wires ning telcos. Opo. Okay, sige, magayon iyan. Oo, kaya Sir Pio, nakikipag-coordinate sindangunan sa Aleco dahil nga ito so may mga kontrata man
digdi sa mga kumpanyang initanganing. Sa mga masunod na aldaw, posibleng ngayang may mga pagbabago pa duman sa amyandaran ni baka ngay madugangan dahilan ta pag-aadalan ni Marhay asin sa iraroman ka na komitiba ni Konsehalo sila mas tatawan nila ni Sir Pio Ninmipon. Very well copied. Go ahead. Yan po, Sir Pio, ang mga pangyayari man sa sesyon regular kasi bago kansang guni ang panglungsod ng Legazpi, Angel Mostaza, DCGB. Salamat, Angel. Sa istorya hali sa luwag. Sasa on the spot report. Habol man na istorya, Joshua Bino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, good afternoon. What's happening man dyan? Yes, good afternoon. Sabi Sir Pio, good afternoon sa mga parantabay. Back to zero o kaya mapoon sa poon kana proseso para maipasar ang tourism code na munisipyo kan Daraga Albay. Kung matatandaan sabi Sir Pio, ang tourism code na ini kan Daraga Albay naipasar na kan Sangguniang Bayan kan Daraga kan nakaagi pa tabi Sir Pio yung administrasyon na pinag-sponsoran ningon yan, graduado ng Konsehal Archie Bahamundi. At in termino patabi Sir Pio ni acting mayor kito na si Mayor Junji Hausan. What happened? Ining ordinansang ini o ang tourism code na inaprobaran kan Sangguniang Bayan, pinagbito ni Mayor Junji Hausan. Ayun. Ay pinag-urulan kita Sir Pio ang posibilidad na pag-override kan kunya na ini kan tourism code kan pag-veto kan tourism code alagad nagbutwa Sir Pio sa pag-ururon para naman sumini sponsor tagraduado na yan. Buda ang sabi man ni Konsehal Attorney Ayan Makasinag i-refile na sa nagiraray tabi Sir Pio dahil may mga baguhan man naabot na miyembros kan Sangguniang Bayan. Padaiman easy itong mga nakapalaman duman sa tourism code. So that's it. Mapuon sa zero talaga. Oho. Ay, mapuon sa poon. Puon Kaya sa poon. ang sabi ni ang pamayo na niyan, ang chairman kan Committee on Tourism, yun na si si Konsehal Attorney Pilo Dilumen. Kung kaya sa maabot na masunod na sesyon, nakatalanin ni Sir Pio yung isa ngat nga tabi giraray, pangani ng mapag-adalan giraray kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan, partikular na sa mga bagong abot na mga konsehal. I-refile. I-refile na sa nagiraray tabi Sir Pio, kung kaya mapuon naman sa proseso, kung halimbawa naman maaprobaran kan Sangguniang Bayan, makatapos ni nagkapirang mga hearing. Yan. Siyempre, nakasalali naman sa kamot ka na alkalde kung i-veto giraray o kaya ipadagos na ang nasabi ng tourism code. Ano daso rason kan veto ka ito ni then Mayor John G? Ano so may veto message pa di Sir Pio na pinabot sa Sangguniang Bayan na pinaghingo tama na makakawa kita ng kopya. Pero may concern sa legalities sabi Sir Pio na initially sig-site ka na alkalde ni then Mayor former Mayor Junji Hausan and valid man tabi Sir Pio. Kung kaya day naman ugaring abuton kaya nun kan pag-override. Kaya ang mangyayari refiling na sana na ordinansa. Garuman so impeachment, i-refile na sana tada inabot. I-refile na sana. Kung para sa mga nagadangog, ining tourism code na ini, nakapalaman Sir Pio sa provision kini, so digitalization ka na turismo kan Daraga, kung saan so mga local tourism businesses tabi Sir Pio, nakalaag na sa sarong app na pwede duman i-scroll na sa nakansarong turista, mahiling na dumagabos ng mga negosyo at iba-ibang klase ng pasyaran sa laog sa nakansarong application. Iba ini kaso ining pinag-lansar man ka nakagibagang mga simana ni Mayor Vic na sa tourism app? So, Biyahe app. Biyahe app? Ayun na, parte na yan Sir Pio kan digitalization.
O di pa paano kayan? Ipinaglansar na baga ito? Paano yan na nailansar na? Nakauron ko initially, Sir Pio, so Chief Executive Officer kan private partner, patititi baga ito. Ang sabi nila, baka nga iaabot ng first week pa kan September bago totally mag-push through. So, proyekto tabi, Sir Pio. But the problem is, kung parte yan ka itong tourism code na dapat i-refile, dahil pa pwedeng implementar gayo diyan. Dahil pa man nagpupon sa implementation, ano pa sana, IEC. Information. Dahil pa man actually pig-launch tabi, Sir Pio, nag-inform lang sa mga stakeholders. Pero sa application, dahil pa man actually nagagana, dahil pa man mahiling duman sa browser. Ay mahiling na, pero dahil pa magagamit. Iyo, taday pa sila pwedeng mag-operate ka yan, tanakaangklaan duman sa tourism code. Yan, partian kan tourism code ha, ining digitalization. Okay, sige, sayang naka-ready na ko tana, di ba? Pero at least, i-refile ba, kamasuportaran man sa na-sertiyo kan sanggunang bayan, tanatin ang nakapasar. May magay na paagi ka, pwedeng mag-issue ng executive order si Mayor Vic creating ining tourism app na ini. may paagi dyan. May medyos dyan. May medyos dyan. Likayan itong tourism code. Di ba? So sa kamaligan, ibaga nagkunyang ka, nag-implementar iba pang mga lugares. Di ba? Okay, sige. So at least yung tayo sa Tio, na development, refiling na sa nagiraray para sa bagong set naman yan na sanggunian mo yan. Dos Pabino, salamat Diyos, Wine. Salamat man ka sa idong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.